silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqalerpoq. Sverigemi illoqarfimmi Karlskronaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq malinnaaffigineqarpoq. Aallartippoq, inuiattut erinarsuupput saqqaalaariartigu. Tassa futsalimi Nordic Cup ullumikkut aallartippoq. Svenskit inuiattut erinarsuutaat tusarnaaqqaalaassavarput. Nej, men som sagt, vi har laddat upp bra och nu är inte Finland med som var storfavoriter, så vi förväntar oss att kunna vinna den här turneringen. Och det är en trupp som ni har med några nya, några debutanter och några som har varit med ett längre tag. Vad säger du om hur den här landslagstruppen är sammansatt? Nej, men som sagt, det är duktiga spelare och det är spelare som har förtjänat sin plats, så all heder till dem. Och vad tror du om motståndet Grönland här idag? Grönland är ett bra lag. De springer mycket och rör sig mycket på plan, så är man inte påkopplad så kan de straffa oss. Och du gjorde ju hattrick mot dem när ni möttes för två år sedan. Kan vi få se något liknande idag, tror du? Det hoppas jag. Tassa inuiattut erinarsuutit atorneqareermata tassa futsalimi Nordic Cupimi unamminerit aappaat aallartissinnaanngorpoq. Unammisaqattaarnerit ullaap tungaa nunat nalunaaqutaat malillugu aqqanermut aallartipput, taannalu kalaallit anførerit Lars-Erik Reimer kiisalu svenskit anførerit Petrit Zubi makitsisinneqarput. Uani unamminermi Petrit Zubi svenskit anførerit maluginiartariaqassavarput. 36-riarluni Sverige sinnerlugu unamminikuuvoq. Maannamut 19-eriarluni isertitereerluni. Aajukua kalaallit arsartussaat. Pissanganarpoq kina målini isersimaqqaartuumaarnersut, ukua GK-mik allannertalimmi atiisa nalaatigut allannertallit tassaapput måliniittuusut, taakkulu saniatigut tassa avalassimasuusut. Aqqi aatsaannguaq takutsiareeratsigit aajukua svenskit arsartussaat. Tassa Sverige nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiat malillugu nummer 76-itut inissisimapput. Pissanganarpoq ullumikkut kalaallit Sverige qanoq unammillertigisinnaajumaarneraat. Lars Peter, qanoq ilimasuuteqarpit? Tassa massakkut kalaallit ukua inuttaqarniarnikkut inissisimaviat qivialaassagutsigu assorujuk piukkunnarluni arsaattoqarpoq. Taamaalillutik neriunaateqartorujussuupput. Aamma illuatungaani Sverige hjemmebaanerpoq. Aamma misilittagartuunik arsartoqarlutik. Nalunalaarpoq qanoq ilimasussinnaanerput, kisianni sapinngisaq tamaat kalaallit ajugaaniartussaapput. Tassa una Nordic Cup unammisaqattaarneq Imaappoq tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisussaapput, aqagu kalaallit Norgemut unammissapput, taanna ullaap tungaanut nalunaaqutaaqqanermut aallartissaaq. Taavalu arfininngorpat Danmark unammissallugu. Makitsinermi svenskit siulliullutik arsamik aallartitsisussanngorput. Tassa qujanartumik svenskit TV-eqarfiat C More suleqatigalugu Nordic Cup ukioq manna toqqaannartumik malinnaavigisinnaanngorparput. Svenskit aallartissallutik piareerput. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Daniel Sørensen Danmarkiminngaanneersoq aamma Dag Erik Tandvik Norgeminngaanneersoq. Tassalu nalunaaqutaq pingasut titarluariarmagu tassa unammineq aallartippoq, sungaartumik kiatillit Sverige siulliullutik arsamik aallartitsipput. Katu Madsen. Patrick Frederiksen, Patrick Frederiksen, periarfissarsilaarluaq. Ai. Ajunngivippoq. Tassa kalaallit arsattui isersimaqqaartinneqartut målimiippoq Peter Berthelsen, Patrick Frederiksen anføreriuvoq. Lars Erik Reimer. Lars Erik Reimer anføreriuvoq, Carl Louis Sandgren, Patrick Frederiksen, kiisalu Katu Madsen isersimaqqaartinneqarput. Kisianni uani futsalimi qanorsuaq paarlagiaattoqarsinnaavoq. Anisimasut aamma arlaqarmata iseramaata taaginnartarumaarput. Svenskit periarfissarsiorput, målimiittuusup ajunngivissumik akoreerpaa. Tassa aamma uggornaraluaqisumik Malik Hermari peqataasinnaajunnaarluni nalunaarnikuuvoq, taamaalilluni aamma uani paarlattaa Peter Berthelsen aammalu Nick Hermansen, taakkua assut neriunaateqarput. Takujumaarparput qanoq takutitsilluarumaartiginersut. Svenskit tunioraanniarnerminni ajornakusoortilaartut, kalaallit sinaaninngaanniit aallartitsissapput. Taakku nummer 4, Carl Louis Sandgren, piareerpoq. Katu Madsenip siumut, aana Katu Madsenimut tunniullugu. Periarfissarsiorpoq. Qeqqanungaaninnga, aana, aamma måli tassa napasua eqquinnarlugu. Ai. Ajunngivissumik kalaallit aallartipput. Isertitseriarnissaanut periarfissat annertuut marluk pissarsiareerpaat. Aajuna. Katu Madsen uteriisernermigut arsaq annaangajavikkaluarlugu. Taamaasilluni isertitseriarnissaanut periarfissaq pissarsiarigaluarpaa. Katu Madsenip eqqaamasassatsinnik nuannersorsuarnik tuninikuugaatigut tamaani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi qallunaanut unamminerminni assut arsarluarnikuugami. Isertitsilluni. Suu, isertitsillunilu kusanartorujussuarmik. Svenskit maannakkut arsamik aallartisussanngorput. Tassa futsal eqqaasinnaarput Sverigemi nuannarisaarpasittorujussuuvoq, aamma suu, kalaallit katillugit arfineq-marluusut maannakkut Malik Hamari nunatsinni uternerata kingorna arfinilinngunnguatsiarpoq. Kisianni tassa kalaallit arlallit massakkut Sverigemi futsalimi unammisartuupput. Taavalu futsal una arsarfia takuinnarsinnaavarput, futsalertartut naleqqussagaq natersuaq kusanarluinnartoq. Tummisaralugu uani unamminermi arsartussaapput. Aamma una unammineq Sverigemi TV-eqarfimmi C More-imi kiisalu Kanal 4-mi toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. Sverige 10,3 millioninik inoqarpoq. Taamaattumik una unammineq inuppassuarnik malinnaaffigineqarpoq. Suu. Neriuinnassaagut aappaluttunik atortut. Tassaajumaartut uani unamminermi nuannersorsuarmik takutitsisut. Sverige, svenskit inuttai pivialaarutitigut aakajaajupput aamma timikkut nukittorpasipput. Taamaalilluni kalaallit qasujaannissaq timikkut qasujaassutsikkullu pisariaqartilluinnarpaat uani unamminermi. Tassalu paarlakaajaani taanna aallartereerpoq, aana Niklas T. Johansen normu 11 kiatilik isertinneqarpoq. Tassa taanna pisariaqarnaavittussaassaaq unamminerup ingerlanerani tamaviaaginnaavittaqajaqassagamik uani unamminermi. Ukua svenskit misilittagartuut taavalu aamma Sverigemi unammersuartarneq svenskit ligaanni taaneqartartoq taanna, tassa unamminerpassuarni aqqusangaqareernikuupput John Ludvig Broberg. Unammisartuni, nunanut allanut unammisartuni peqataannginnersoreerluni uteqqittut aamma tikilluaqqorujussuarparput. Misilittagai uani unamminermi annertoorujussuarmik pisariaqartinneqarput. Nordic Cupimi aamma aqagu unamminermi kiisalu arfininngorpat Danmarkimut unamminissami. Aamma akanna Philip Holmene isersimaqataavoq. Sinatungaaniit Sverige arsamik aallartitsissaaq. Aatsaannguaq takusarput, kalaallit qasserinerminni qummut naapinngiallutik arsaarsiniaanerminni, takuarput aappassaa Sverige tunisassaarutsit tooqattaarlugu ima Sverige sinaanut anisiinnaraat. Taamatut ingerlaannarsinnaagunik inuttai paarilluarlugit soorlu ajorpallaarnavianngitsoq. Aamma Sverige arsarnerminni suli iluamik aallartinnginnamik pissanganalaarpoq. Aamma tunniussat paarilluarnerisigut taamaasillutik. Suu. Tunisassaarutippaat kisianni aamma tassa tamakkuupput immikkut sungiusarneqartartut arsaq uninngatilaatsiarneqareernerani arsamik aallartitseriartarnerit qallunaatut dødboldinik taaneqartartut. Taakkua una mianersorfigeqqissaartariaqassavaat arsaq siumut ingerlanniarnerani arsaartinneq illuatungaani isertitseriarfigineqarnissamut periarfissarsissutaasinnaagami. Tassa taakkua eqqaaleruttorlugit arsap unillatsiareernerata kingorna soorlu massakkut uani pisumi. Aallartitseriaanissaq taama immikkut tassa sungiusarneqangaatsiartarput futsalimi. Målip saavaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput Peter Berthelsen. Tassa minutsit pingasut ingerlareerneranni suli isertitsisoqanngilaq aamma unamminermi aqutsisuusuni suli iluamik takunngilagut. Kisianni kalaallit periarfissangaatsiarsuarnik marlunnik periarfissaqarnikuupput Sverige suli imatut ulorianartumik periarfissaninnikuunngitsut. Aamma tassa massakkut aasiit Sverige siumut arsaq piiginnarpaa. Tassa ukiaq oktoberip qaammataani kalaallit Kroatiami unammimmata tassani unamminermi maluginiarnarpoq kalaallit. Ai, tassa svenskit uani unamminermi siulliullutik isertitsipput Flamur Tahiri isertitsisoralugu. Eqqartuleruttorlugu una ukiaq Kroatiami unamminermi unammisaqattaarnermi kalaallit arsaarniarsarineqaraluarlutik tunioraanneq sakkugalugu ajornartorsiornermik qaangiiniartarnerat takulluartarnikuusoq eqqartuleruttorlugu uani isertitsiffigineqarput. Eqqallalluinnarlugu isertippaa. Aana isertitseriarnissamut periarfissarsinialluinnartussaavoq Carl Louis Sandgreen, målmandip isigai kiinnaminik attoqallannguatsiaramiuk aamma. Mianersoqqussummik nittaaviginnissalluni dommeri piareerpasippoq kinaat. Aana. Immaqa imaat Carl Louisiusimassaaq mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa ajunngivissumik kalaallit tunioraatikkallarlutik nittaakkaluarput Carl Louis arsaq inulaalaaginnarami. Isumalluarnartulimmik aallartipput. Ilaana, suu. Nakkarpallaannginnissaq taanna, piinnassuat ingerlaqqiinnarlutik. Tassa pinngilaq aamma takutereernikuuaa periarfissanik sanasinnaallutik kalaallit namminneq. Taamaallaat una, tassanngaannartumik periarfissaq atorluapallakkamikku svenskit isertitsipput. Tassa taamaasillutik aamma unillatsiarnermi kalaallit eqqartugassaasut tamakku ilagiumaarpaat qummaarinniaannaavinnissaq ukunani unamminermi pingasuni pisussani. Tassa avaqqunneqarsinnaassanngilaq. Ukua kalaallit inuusuttut maanna Sverigemi unammisartuulersut aamma isersimaleriarpata qanoq Takutitsilluartigiumaarnerat pissanganarpoq takussallugu. Suu. Tassa William Gantorn nummer 3-mik kiatilik. Sverigemi unammisartunngornikuugami Kroatiami arsaarami ukiaq ajunngivissumik takutitsivoq. Taamatut aamma Niels Patrick Jensen, soorlu aamma. Aap. Sverigemi klubbeqarnikuusoq. Suu, Niels Patrick nummer 6-imik kiateqarpoq. Tassa ukua Kalaallit Nunanut allanut unammisartut ukiaanerani marloriarlutik Nuummi sungiusaqatigiipput. Taavalu tassa tallimanngormat kingullermi Europamut aallarput. Taanna sioqqullugu sungiusaqatigiissinnarlutik tassa Nordic Cupimi unammineq siulleq massakkut aallartippaat, sinaatungaaninngaanniillu takanna aallartitsissallutik piareerput. Carl Louis Sandgren piareerpoq. Tassa futsalimi malittarisassat malillugit arsaq unillatsiaraangat taava sekundilersuut taanna unitsikkallarneqartarpoq. Minutsit 20 marloriarlugit pisussatut unammineq sivisussusilingaagaluartoq taamaattoq nalunaaquttap unitsinneqaqattaarnera eqqarsaatigissagaanni. Muminnissaq sioqqullugu arsarneq mumereernermilu arsarneq. Minutsini 20-ninngaanniit sivisunerungaatsiarsinnaasarpoq apeqqutaalluni. Arsarneq qanoq uneqattaartigisoq. Kalaallassersuinermi ikinnerularaluarpoq uani. Tassa nummer 19. Haida Bejan. Tassa svenskit arsartui Europa kangiamiussorasaaq ateqartiterput. Suu. Tassa ukua svenskit arsartui takusagut malillugit sukkanerpaarsuunngikkaluarlutik kisianni arsaleriaatsimik assut piktoripput imaat. Soorlu aatsaannguaq takuarput Patrickip qaangerneqariasaarpoq sukkavallarluni ittumik pissusilersoraluarluni Haida Bejan. Aap. Tassa frisparkertoqartussanngormat unioqqutitsinerni katersorneqartuni siulleq svenskit pivaat aamma massakkut aappassaa tamatigullu kalaallit anføreriat Lars-Erik Reimer taamatut nallerneqartarluni. Maannamut kalaallit suli frisparkertitseqqasinngillat. Suu. Svenskit aappassaa. Aap. Tassa, suu. Imaattoq taamaattoq dommerip ussersornera malillugu unioqqutitsinertut nalunaarneqannguatsiarpoq. Katumaasini utipallannermigut periarfissarsiorniaraluaq akornuserluarpaa. Utipallattusukka. Assut qaangerpaa aajuna. Suu. John Louis Broberg. Ai, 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 ai. Kalaallit arsartuat Niklas Kleist ajunngivissumik iserniutaa aallarussigaluarpoq, immaqa kalaallit isertitseriarnissaannut periarfissaq annerpaaq maannamut. Soorlu una aamma eqqaamaniarlugu Niklas Kleist Nuummi tamaani Arctic Winter Games ingerlanneqarmat nilliatilaarnikuugaatigut. Suu. Timersortarfissuarmi Kortsoqaalimi. Svenskit ajunngivissumik assersuisut tunoqqullugit una tunniussineq periarfissanik pilersitseriasaaleraluarami qujanartumik isertitsinertaqanngitsumik naammassineqarpoq. Sammivilulaartumik tunineqarami. Suu. Arsaq iluatseriaraluaramiuk. Iluatsinngitsoorpaa anisinnertoorlugu. Svenskit sinaaninngaanniit. Tassa unammineq minutsit 20 marloriarlugit sivisussuseqassaaq. Nordic Cup aallarnerlugu ullumikkut unammineq ataaseq pereerpoq. Norge Danmarkimut ajugaavoq. Tallimaraarluni Danmark ataaseraartoq. Tassalu ulluni tulliuttuni Norge Danmarkilu kalaallit unammisussaammatigit pissanganarpoq qanoq taakkununnga kalaallit inissisimajumaarnersoq. Søren-Ludvig Broberg. Saarneqartoq iluatsinneqanngorsoq maannakkut svenskit sinatungaaninngaanniit aallartitsipput. Minutsit arfineq-marluk maanna ingerlareerput muminnissaq sioqqullunga arsaanneranni svenskit ataaseraarput. Taamaattoq kalaallit isertitsinnissamut periarfissarsillattaapput. Una sillimanngitsuutsiarnermi isertitsiffigineqarneq eqqaassanngikkaanni maannamut kalaallit akiuulluartorujussuupput. Svenskit maannakkut periarfissarsiorput. Anginertik atorluarlugu svenskit aamma arsamik illersuillaqqitsiterput. Suu. Suu. Nummer 17-imi kiatilik aamma eqqumaffigisassaq ilagivaat maannakkut angisoorsuaq una arsamik ingerlatsisoq Frederik Söderqvist. Aana periarfissarsiorput kalaallit sinatungaaniillu aallartitsissapput. Nummer 17-ertaa 33-riarluni. Sverige sinnerlugu unamminikuuvoq. Maannamut katillugit taqqanilinnik isertitsinikuulluni. Tassa unammisarnertigut svenskit misilittagaqarluarpasittorujussuupput. Kalaallit periarfissarsiorput. Niklas Kleist. Siumut tunniuteriarneqarpoq. Iluatsinneqanngimmat Henrik Kleistip iluatsingereeraa. Maannakkut målip saavaninngaanniit svenskit arsamik aallartitsipput. Tassa massakkut kalaallit arsaattuani nummer 6-imi kiatilik Niels Patrick Jensen isertinneqarsimavoq. Taanna massakkut Sverigemi unammisartunngornikuuvoq. Suu. Aarit. Aarit, svenskit ikinnerupput. Aamma. Ei, måli napasua eqquinnarlugu. Uani unamminermi appassaavik måli napasua eqqorneqarpoq. Aajuna. Kalaallininngaanniit aana. Målmandi inorsilluaraluarpaa. Katumaasinnip aamma måli napasua eqqornikuuaa. Henrik Kleist ajunngivisumik isimmikkaluarpaa, tassa taanna arsartumik ataatsimik amerlanerulaalerneq. Aajuna aamma. Oj. Isissaqqaarpoq. Suu, taanna isissaqqaarpoq. Upperinerniartigu. Taamaappoq. Tassa sekundit arlalialunnguit ingerlanerinnaani chancit marluk pingasut pissarsiarivaat. Soorlu una qanilliartuinnaraluartoq. Isertitsisoqarnissaa kalaallininngaanniit. Suu, svenskit taamatut ajornartorsiutinneqaqattaaginnassagunaq aamma soorlu team timeoutertariaqalersinneqarsinnaasulluunniit. Suu. Tassa aamma imminut upperinermut sunniuteqartartorujussuugami unammisut ajornartorsiortillugit team timeoutertariaqalersikkaanni ilaasa akanna team timeout tunniuppaat. Imaat aamma malunnarami kalaallit arsartuisa, svenskit arsartui paarilluaqattaaraat, taamaalillutik aamma qanoq iliorsinnaanertik akunnattoorsutigisaqattaarpaa svenskit arsartuisa arsaq paarigaangamikku. Svenskit arsaq sinaatungaaninngaanniit aallartittussanngorunikkut team timeoutersinnaatinneqalissapput. Aajuna periarfissaq immaqa. Ai, isumaqarlunga ilummut aallarpoq. Aajuna periarfissarsigaluarput. Sulili team timeoutissanngikkallarpoq, akakkua kalaallit uani unamminermi isersimanngikkallartut. Issianerminni uninnganaveeqqarpasittorujussuupput. Uku aappaluttunik kiatillit paarlatsissamaatit tununnguanni issiasut. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Tassa kalaallit aamma arsaqaraangamik imatut uninngavallaarnatik periarfissarsiullaqqinnermut arsaqanngitsut nikerarlutik. Suu, tassa. Taamaammat imminnut ikioqatigiillaqqittorujussuupput. arsaqaratik aammalu arsaqarlutik. Tassalu arsaq animmat svenskit team timeoutersinnaanngorput. Taanna kalaallit minutsit kingulliit arlalissuit arsarluarnerannik pissuteqarpoq. Tassa siuaqqagaluarlutik målimik ataatsimik aamma ukua qaluttariaqaleqqapput isertitsivigineqanngujoornertik peqqutigalugu. Kalaallit arsarluaqaat. Suu. Svenskit sungiusaasuat Mathias Dolvatz. Takanna saamarpasinngivilluni arsartumini oqalussuataarpoq. Suu. Aamma centimeteri millimeterinnguilluunniit taamaallaat amigaatigiseqattaaramikkit arsaq ilummut sangoriarnissaanut. Suu. Kalaallit isertitsigigattaqattaarnerminni. Aamma malunnarami målimik siuareernermi kingorna uku immaqa qasukkaamit aaqqasut. Naluara kalaallinut piareersimallaartariaqannginneq misigissuseq paarineq. Suu. Taava killormut tupaqqalaarlutik. Qulanngippallaalaarlutik. Taamatut inissisimannguatsiarami. Taava isertitsereernermi kingorna suli taamaannerulaalerlutik uffa kalaallit arsarluarnerusut. Taakkua uuma arsap tunuata tunginnguani takusinnaarput erfalasutsinni erfalatserlutik takanna kalaallit illersuisui isiginnaarput. Unammineq ingerlaqqippoq, suli minutsit qulit inulaarlugit amigaataapput muminnissamut. Takussavarput svenskit oqaloqatigiinnerminni sutigut allannguiniarsariumaarnersut. Kalaallit una ingerlanertik ingerlatiinnarpaat svenskit periarfissisinnaveersaarlugit. Aa, una periarfissaq. Patrick! Oi, tassami. Immiussami tassa kalaallit imminnut nanipallattarput. Aatsaannguaq soorlu putuminimi aajuna. Aajuna. Periarfissajaraasanngua. Lars-Erik Reimer, Patrick Frederiksen tunillualaavikkamiuk. Suu. Takanna William Gantorn, nummer 3 kiatilik, maannakkut isersimaqataavoq. John Louis, imaattoq. Carl Louis Sandgren, unammineq aallartimmallu aamma isersimatitaangaatsiarpoq. Suu. Assut uani unamminermi sungiusaasuusumik Looqisvaanimit akisussaaffimmi tunineqangaatsiarpoq. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. William Gantorn. Tassali aamma. Ei, ajunngivissumik isertitseraluarput målimiittuusup Peter Berthelsenip arsaq attoqqallassimammagu. Teqeqquaninngaanniit svenskit arsamik aallartitsissapput, tassa William Gantornip siumut arsamik ingerlassiniarnermini arsaartinnera kingorna svenskit taamaasillutik aamma periarfissarsileraluaramik. Målip saavaninngaanniit arsaq aallartinneqareersoq maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Svenskit tunioraannerat suli ataqatigiivissulinngilaq uani unamminermi. Suu, aamma. Kalaallit assersuilluarneranni tamanna pissuteqarpoq. Taama. William Gantorn ingerlatsiniarpoq, svenskit arsartuisa ilaata attoqqallammagu. Teqeqquani kalaallit arsamik aallartittussanngorput. Carl Louis Sandgren takanna arsamik aallartitsiartorpoq. Qanormita. Taa. Tassa periarfissarsilluarput svenskit. Aamma tassa svenskit. Nummer 10, Patrick Schubi. Ullumikkut kampit 37-ssaa Sverige sinnarlugu arsaqataasoq. Tassa tamarmik målit saavanut pulallutik teriapallattussamik amigaateqalernermini kalaallit taamaasillutik aajuna. Suu. Taamaasillutik aamma una qaangiilluartorujussuugami nummer 7 kiatilik Fihim Smailovic. Tassalu Petrit Zubi. Isertitsereermat svenskit marloraarput. Aamma suli periarfissarseqqinngujuarput. Aatsaaqqinna isertitsisoq nialaarpoq. Tassuuna takuarput isertitseriarnissaanut periarfissaqarsinnaanani arsap apuunnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Akiulluaraluarlutik målinik marlunnik kinguaqqalaarput taamaattoq isertitseriartarnerminni arsaq apuutinngilaaqattaarlugu. Suu. Periarfissat takkuttut atorluartarnissaat pingaaruteqartaqigami. Viggo Kuku Høy aamma akanna. Naa, Aputsiaq Anderseniuna nummer 16 maannakkut isersimaqataasoq. Svenskit soorlu uku aallartikkiartulersut. Suu. Aallartippallaartinnaveersaartariaqarput. Ima minutsit ingerlavallaartinnagit team timeoutilaarluniluunniit isumaqatigiissutinik eqqaasitseqatigiinnermi kalaallit immaqa team timeout periarfissarisinnaavaat maanna minutsit arfineq-marluk sekundit 25 tamangaataammata muminnissap tungaanut suli allannguinissaanut piffissaqarpoq. Kalaallit aallartilluangaatsiariarlutik imaat paarlagiaattoqaqattaarneraninngaanniit, arsariaaseq allanngoriasaaqattaarami taamaalilluni. Ajornakusuulaarsilluni arsami ingerlatsiniarnerat. Illuatungaani svenskit marloraareerlutik qiimmakkaluttuinnartoorlutik. Aamma ukua svenskit arsartui kisitsisit takusinnaasavut malillugit nunanut allanut nammisarnertigut misilittagaqarluaramik. Suu. Taamatut unamminerup aallartinnerani ajornartorsiortitaaneq aatsaat misigilersimanavianngilaat. Aamma. Taamaattumik aamma iluarsiumaarnissaanut upperinninneq pigineqalersarami misilittagartusiartorneq ilutigalugu. Nummer 9-mi kiatilik Aidan Sirak. Taavalu Albert Hyseni maannakkut teqeqquaninngaanniit aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa minutsit ingerlavallaannginnerani immaqa kalaallit team timeout imaattulaarsinnaavaat, atorfissaqartilaarsinnaavaat massakkut. Suu, svenskit tunioraannerat ataqatigiinnerulaarami massakkut. Arsamik ingerlatserusaartarnerat sivitsoriartorpoq. Suu. Taava aamma kalaallit tunuarterpallaannginnissaat, imaluunniit tunuarterpallaannginnissartik eqqumaffigilaartussaassavaat. Svenskit aamma soorluuna inissaqarnerulersut. Suu. Tunioraannissamut. Qanittuararsuullugit periarfissitinnaveersaarlugit unamminerup aallartinnera kalaallit assersuunerat aallartilluartut taanna uterfigeteqqikkusunnaqaaq. John Louis Broberg, Sim Siumoorujoq, William Gansholm. Niklas. Williamiutileraluarpara Niklas Kleist. Periarfissarsiorniarnermini arsaarneqareersoq svenskit periarfissarseqqikkaluarput. Tassuani ukua målit isertut. Svenskit isertitaat tassaapput Arsamik ingerlatsiniarnermi akunnattuutsiarnerup kingorna isertinneqartoq. Uanilu unamminermi aappassaa isertitsivoq Flamur Tahiri. Tassa massakkut svenskit arsamik paarsineruleramik inissaqartinneqarnerulaalerlutillu periarfissaq atorluaqattaartorujussuanngorpaat massakkut. Team timeouternertik aamma iluaqutigerpasippaat. Suu, taassuma kingorna kalaallit arsarnermut tigumminnileraluarnerat allanngortinneqarami. Taamaattumik maannakkut team timeout taanna eqqaallattaariigarput maannakkut nuup. Malik Hamari sungiusaasumut maanna ikiortaasoq takanna arsartunut oqaluppoq qanoq tunioraatigiutissat soorluuna eqqartorpasikkaat. Aamma Malik Hamari misilittagartuussangaatsiarnikuugami inuusukkaluaqaluni. Aamma Kroatiami arsarami arsarluaqattaaraluaqaaq. Suu. Oktoberimi. Pingaarutilerujussuarnik periarfissarujussuarnik assiilluaqattaarluni. Målinik pingasunik kinguaqqaleraluarneq taqissutiginagu kalaallit ingerlaannarsinnaassagunik arsallu apuukkumaarnissaa uukleralugu taanna taamatut upperiinnassagaat neriuutigineqaaq. Aammami aallartilluangaatsiaraluaramik, kukkuluttulaarnerup kingunerani ataaseqarfigisinnerup kingorna immaqa imminnut upperinerat nakkaallernikuugami taamaaleqqanerannilu isertitseqqillutik. Aallartilluarnikuutigalutik. Taava aaqqissuaat. Lars Erik Reimer, Patrick Frederiksen. Taanna unamminerup aallartinnerani takusarput arsamik tigumminngitsut nikerarluarnerat taanna aamma unikaallallaamisutut ikkami kalaallit arsamik ingerlatsilernerani taanna iluaqutigisaqattaartorujussuugamikku unamminerup aallartinnerani kalaallit arsartuisa aalalluarnermikkut. Sinaatungaaninngaanniit Carl Louis Sandgren arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Taassuma eqqaaniit arsaartinneq sukkasuumik saassussinikkut isertitsiffigineqarnermut kinguneqarnikuusoq. Mianersorfissat ilagivaat. Katu Madsen periarfissarsiorpoq. Arsarlianimmat sinaatungaaniit svenskit arsamik aallartitsissapput. Muminnissamut minutsit 4 sekundillu 38 amigaataapput. Uani unamminermi soorluuna uneqattaarujussuartoqarnani arsarneq ingerlanneqartoq ilaa. Suu. Taa. Aallarteqqaaramik kalaallit isersimasui massakkut isersimatinneqarput. Carl Louis Sandgren, Lars Erik Reimer, Patrick Frederiksen, aammalu Peter Berthelsen. Peter Berthelsen, aamma Katu Madsen. Tallimanngorpat ulloq qasuersaarfiusussaavoq taavalu arfininngorpat ullaap tungaa nunatta nalunaaqutaq malillugu Danmark unammisussaalluni. Taanna unammineq aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Ullumi Danmark Norgemut ajorsarpoq. Tallimaqarfigitilluni qallunaat ataaseraarlutik. Aqagu kalaallit Norgemut unammissapput, taanna unammineq ullaap tungaa nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq. Teqeqquaninngaanniit svenskit arsamik aallartitsissapput, Niklas T. Johansenip arsaq anisereeraa. Takanna Victor Moosberg teqeqquani aallartitsissalluni piareerpoq. Målip saavaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Kuula Velasmos tamarmik ataatsikkut maannakkut paarlanneqarput. John Louis Broberg. Kingumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq. Svenskit periarfissarsiorput. Tassa malunnartumik massakkut svenskit arsaq ima paarigaangamikku paani tamaat atorniarsarisarpaat siaarlutik, taava sukkasuumik arsaq tuniorallugu sakkortuumik. Taamaalillutik aamma kalaallit assersuiniarnerannut ajornarnerulaarpoq. Tassa arsallaqqippoq aamma svenskit. Suu. Aamma isertitseriarnissaanut periarfissarsiorneri minutsit 10 kingulliit, una minutsit 10-nngornissaat tikillugu kalaallit ajunngivissamik arsarput. Aamma. Tamatuma kingorna svenskit isertitseriarnissaanut periarfissarsillattaanerat akulikilliminikuuvoq uani. Periarfissarsingajakkaluarput kalaallit kinguninngualu aamma taamatut svenskit aamma. Kalaallit unioqqutitsinermut katersorneqartunut aappassaa unioqqutitsereermata svenskit arsamik aallartiussanngortinneqarput. Svenskit marloriarlutik unioqqutitsinikuupput. Tassa muminnissaq sioqqullugu arsarneranni imatut pisariaqanngitsumik frisparkertitsinerit imaluunniit akornisiiniarnermut takunngilagut annerusumik. Una tunioraanneq malittarisassaritillu iluanni periusissarititaasut iluanni arsarneq annerusumik uani minutsit 18-ingajaat ingerlareerneranni ingerlavoq. Ilaatigut aamma kalaallit arsaattuaninngaanniit ima uani massakkut peqataanngitsoq. Ai, John Louis nissuni siaarluarallartillugu John Louis Broberg isertitseriarnera svenskit målimiittuata Victor Janssonip asserpaa aajuna. Tassa. Nioqqortoqarluunniit. Soqaatigileruttorluguna kalaallini uani peqataanngitsuni misilittagaqartualaalereerluni aamma aningaasaqalaarlunga. Aap. Peqataanngitsuni aamma pointikunngeriarlugu. Soorlu peqataannginnersoq. Aamma taanna tallaannarlugit. Aap. Oqaasinartoqalaarami. Kalaallit sinaaninngaanniit aallartitsissapput, John Louis Broberg piareerpoq. Minutsit 2 sekundit 15 amigaataapput muminnissamut. Mumeriarpata nipangersimalaariarluta mumereernermi arsarnerat aallartileriarpat. Toqqaannartumik malinnaanerput ingeqqikkumaarparput. Qujanartumik Nordic Cupimi aaqqissuisut ikiortigalugit C More-ip aallakaatitaa taamaalilluni toqqaannartumik atorsinnaagatsigu qujanarpoq. Aamma Elite Sport Greenland aningaasaliisuilu suleqatigalugit taamatut toqqaannartumik kalaallit arsaannerat malinnaaffigisinnaanngornikuuarput. Arsaaffigissaaqaat uku unammisut. Assut kusanarpoq arsaaffigisaat. Aamma futsalertarfiugami. Ukua titarneri nalorninannginnamik unamminerni allani takusarnikuuagut soorlu Timersuutinut allanut atugassat titarnerit allanut uusatillugit ilaatigut nalorninangajassinnaasaramiluunniit qanorpiaq arsaq inissisimanersoq. Suu. Uani titarnerup ersareqaat. Aamma dommeri matorujussuaq uani unamminermi muminnissaq sioqqullugu arsarnermi dommerit imatorujussuaq suliassaqartitaanikuunngillat. Minutsi ataasiujunnaarpoq muminnissamut. Aajuna periarfissaq. Ai, tassalu. Svenskit uani unamminermi sisamassaa isertitsipput. Nourdin Azizi isertitsisoralugu. Periarfissaq ammajallalaaraangata svenskit atorluaqqattarpaat uani soorlu. Aallartut takoriikatappaa akianuullakkami. Paussap alarsimaallannerani taamaasilluni periarfissaq sissutaasumik assisterpoq taanna. Suu. Paarinermik, tassami. Paarineerutigallattoq. Aamma aana. Ai. Ai. Torrallalliunnaleraluarpaannaasut. Tassalu tallimassaa svenskit isertitsipput. Asnan Sirak isertitsisoralugu. Paarsat sapanginnuersaaqqinnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq minutsit kingulliit takusaqattaartarpaat ukua kalaallit utersimasut marluinnaapput. Suu. Marluk amigaatiginerat qanoq malunnaataatigisoq taamaasillugu takuarput, sekundit quliinnanngorput muminnissamut. Niklas Johansen Sinaaninngaanniit aallartitsivoq. Lars-Erik Reimer. Sekundit tallimat amigaataapput muminnissamut. Minutsi sinnilaaginnarlugu arsareerlutik måli napasuat eqqornikuuaat Katu Madsenip periarfissarsiornerani, tamatumalu kingorna aamma måli napasuat aamma eqqorlugu kalaallit isertitsigaannikuullutik. Taakku arlaannaalluunniit isersimasuuppat unamminermi peqataasinnaanissamut upperinermi pingaarutilerujussuusimassagaluarpoq. Muminnermi taanna nikallujusaarnissaq kalaallit eqqartorluartariaqassavaat. Aajuku tassa unamminissat tulleriiaarneqarnerat. Svenskit unamminerit taakkua Sverigemi toqqaannartumik aallakaatinneqaqattaartussaasut uani takusinnaavarput. Ullumi Norge Danmarkimut ajugaavoq. Uani aamma Sverige Kalaallit Nunaannut ajugaasinnaanissaminut periarfissagissaarpoq. Taava tassa mumereernermi aallartileriarpata maani Nuummi aallakaatitsivitsinninngaanniit malinnaanerput nangissavarput assit Sverigemi Karlskronaminngaanneersut isiginnaajutaa aajukualu tassa muminnissaq sioqqullugu isertinneqartut siulleq Flamur Tahirip isertippaa. Aajunalu tassa taanna svenskit TV-qarfiata C More oqaloqatigivaa. Uagut malinnaanerput mumereernermi unammineq aallartileriarpat nangikkumaarparput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqarpoq.